profiter de l'histoire. La vie de Sophie Yvon fut marquée par la tragédie et le chagrin dès son plus jeune âge. Ce qui la façonna en une jeune fille innocente mais à la volonté forte qu'elle était devenue. À seulement 15 ans, son monde s'effondra en un instant lorsque ses parents furent tués dans un terrible accident de voiture. Elle se souvenait encore de ce jour avec une clarté obsédante. La façon dont le visage du policier s'était assombri lorsqu'il avait frappé à la porte, les sanglots discrets des voisins et la réalisation glaciale que sa vie ne serait plus jamais là. Même, Sophie se retrouva seule au monde, vulnérable et brisée, sans personne sur qui compter. À l'exception de son oncle et de sa tante, Robert et Margaret, qui la prirent à contre-cœur. Dès le début, Sophie sentit leur ressentiment. Ils la traitaient comme un fardeau, plutôt que comme un membre d'eux. La famille lui rappelant constamment l'inconvénient qu'elle était devenue, bien que Sophie fût naturellement douce et gentille. Leur froideur la faisait se sentir comme une étrangère dans sa propre maison. Elle passait des heures dans sa petite chambre, brossant ses longs cheveux tressés et regardant par la fenêtre, se demandant à quoi sa vie aurait pu ressembler si ses parents étaient encore en vie. Sophie devint une jeune femme d'une beauté époustouflante. Sa peau brune rayonnait d'un éclat naturel. Ses grands yeux expressifs étaient capables de transmettre chaque émotion, encadrée parfaitement par des sourcils épais et clairs. Sa beauté était indéniable, mais elle devint à la fois une bénédiction et une malédiction. Robert et Margaret virent sa beauté grandissante non pas comme un cadeau mais comme une opportunité. Un outil qu'ils pourraient utiliser pour assurer leur propre avenir financier. Quand Sophie eut 22 ans, les murmures commencèrent, sa tante et son oncle parlaient à voix basse tard dans la nuit. Leur voix teintée d'avidité et de calcul. Sophie ne comprit pas entièrement ce qui se passait jusqu'au jour où ils la firent asseoir dans la salle à manger froide et faiblement éclairée, avec des expressions sombres. « Sophie, commença Robert, son ton dénué de chaleur, nous avons pris une décision pour toi. Tu vas épouser Ines Ragington. » Le cœur de Sophie s'arrêta, ses grands yeux se remplissant de terreur. « Quoi » murmura-t-elle, sa voix à peine audible. « Ines Ragington est un milliardaire » ajouta Margaret avec un sourire tordu. « Il a accepté de l'épouser en échange de nous aider avec quelques problèmes financiers. » L'estomac de Sophie se souleva violemment. Ines Ragington. Ce nom était bien connu dans la ville. C'était un puissant homme d'affaires de 50 ans. Craint et respecté de tous, sa fortune avait été construite sur des affaires impitoyables. Et son visage avait fait l'une d'innombrables magazines financiers. Mais plus que cela. Il était vieux. Il avait plus du double de l'âge de Sophie. La pensée d'être mariée de force à un homme si vieux, quelqu'un qu'elle ne connaissait pas, à qui elle n'avait jamais parlé, la rendit malade. « Non, » dit Sophie, secouant la tête, incrédule. « Vous ne pouvez pas me forcer à faire ça. » Mais l'expression de Robert devint dure. « Nous le pouvons et nous l'avons fait, » dit-il froidement. « Tu penses que nous t'avons soutenu pendant toutes ces années pour rien? Il est temps que tu nous rendes quelque chose. » Le cœur de Sophie tambourinait violemment dans sa poitrine, les larmes lui brûlant les yeux. « S'il vous plaît, » supplia-t-elle, sa voix brisée. « Je ne veux pas de ça. Il est trop vieux pour moi. Je ne peux pas. Je ne peux pas l'épouser. » Mais l'expression de Margaret resta aussi froide que la pierre. « Tu n'as pas le choix, » dit-elle, avec un ricanement. « Le mariage est dans 2 semaines. » Sophie courut dans sa chambre, s'effondrant sur le lit tandis que des sanglots secouaient son corps. Son esprit s'emballait, cherchant un moyen de s'en sortir, mais il n'y en avait pas. Son oncle et sa tante avaient un contrôle total sur sa vie. Les jours passèrent dans un flou d'angoisse et d'impuissance. Sophie ne pouvait ni manger ni dormir correctement, son visage autrefois éclatant devenant pâle et tiré. Elle se sentait comme une prisonnière, enfermée dans un destin auquel elle ne pouvait échapper. Elle imaginait Ines Ragington, l'imaginait comme un homme froid et cruel qui la traiterait comme une possession plutôt que comme une personne. La pensée d'être forcée de partager une vie, un lit avec quelqu'un de si vieux, lui serra la poitrine de peur. Le jour du mariage, Sophie eut l'impression de marcher vers sa propre exécution. Vêtue d'une robe blanche à couper le souffle qui épousait sa silhouette élancée, elle ressemblait à une déesse, mais à l'intérieur, elle se sentait comme une coquille vide. Ses cheveux tressés étaient coiffés à la perfection, ses grands yeux encadrés par un maquillage délicat. Et pourtant tout ce qu'elle pouvait ressentir était un vide glacial, alors qu'elle marchait dans l'allée, serrant un bouquet de roses blanches. Son regard tomba sur Ines Ragington, debout à l'autel. Il était indéniablement beau, malgré son âge, ses cheveux foncés brossés en arrière, sa mâchoire forte et ciselée sous le costume sur mesure. Ses yeux bleus étaient calmes et illisibles alors qu'il rencontrait les siens. Les mains de Sophie tremblèrent alors qu'elle s'approchait de lui. Les mots du prêtre étaient un flou. « Sophie Yvon, voulez-vous prendre Ines Ragington pour époux ?» La bouche de Sophie était sèche. Ses lèvres tremblaient alors que le poids du moment s'abattait sur elle. Elle jeta un coup d'œil à son oncle et sa tante, debout sur le côté avec des expressions suffisantes. Ils l'avaient vendue.
avait échangé son innocence et sa liberté contre de l'argent. Sa poitrine se serra douloureusement, lentement. Ses yeux se levèrent vers le visage de Ings. Il la regardait avec une intensité silencieuse. Son regard inébranlable. Sa gorge se serra et une seule larme roula sur sa joue alors qu'elle murmurait « oui ». La main de Ings fut douce alors qu'il glissait la bague à son doigt. Une salve d'applaudissements éclata parmi les invités. Mais Sophie ne ressentit rien d'autre qu'un poids qui s'enfonçait dans sa poitrine. Alors que Lim se penchait pour l'embrasser, ses lèvres effleurèrent doucement sa joue. S'attardant juste un instant avant qu'il ne se retire, le cœur de Sophie s'emballa violemment, ses paumes moites. Alors que la main de Himes reposait légèrement sur son dos, tandis qu'ils marchaient ensemble dans l'allée. Elle était maintenant Madame Himes Ragington, la femme du milliardaire. Un titre qu'elle n'avait jamais voulu. La réception fut un flou de sourires forcés et de félicitations. Sophie était assise à côté d'eux. Himes à la longue table, ses mains posées raidement sur ses genoux. Himes parlait aux invités avec un charme sans effort, mais Sophie entendait à peine un mot. Ses yeux restaient baissés. Son cœur battant de terreur silencieuse alors qu'elle réalisait ce qui l'attendait cette nuit-là. Lorsque la réception se termina, Himes guida Sophie vers la voiture, qui les attendait pour les emmener à son manoir. Le trajet fut silencieux. La tension entre eux épaisse et palpable. L'esprit de Sophie s'emballa alors que la voiture s'arrêtait devant la grande propriété. Un manoir tentaculaire entouré de piliers de marbre et de lumière scintillante. Himes l'aida à sortir de la voiture, sa main chaude contre sa taille. Mais le corps de Sophie se tendit au contact, à l'intérieur de la maison. Le personnel de Himes les salua avec des courbettes polies avant de disparaître. Le cœur de Sophie tambourinait violemment alors que Himes la conduisait vers le grand escalier. Chaque pas semblait plus lourd que le précédent, alors qu'ils atteignaient la chambre principale. Himes ouvrit la porte et le souffle de Sophie se coupa. La pièce était somptueuse, décorée dans des tons d'or et de crème. Avec un lit king-size dominant le centre, Sophie se figea sur le seuil, ses grands yeux se remplissant de nouvelles larmes alors que Himes entrait et se tournait vers elle. « Entrez, dit-il doucement. » La gorge de Sophie se serra alors qu'elle hésitait. Son esprit lui criant de s'enfuir, mais le regard de Himes s'adoucit. « Sophie, tu n'as pas à avoir peur, dit-il doucement. Je ne te ferai pas de mal. » Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent sous le choc. Elle ne s'était pas attendue à de la gentillesse. Lentement, elle entra, son cœur tambourinant alors que Himes refermait la porte derrière eux. Et dans cette pièce silencieuse, pour la première fois depuis la mort de ses parents, Sophie commença à se demander si Himes Ragington n'était plus que ce qu'elle avait imaginé. Le matin du mariage de Sophie ressemblait à des funérailles. La douce lumière du soleil filtrant à travers les rideaux ne faisait rien pour alléger le poids qui lui écrasait la poitrine alors qu'elle était assise devant la grande coiffeuse de sa chambre, regardant son reflet avec des yeux vides. Sa peau brune brillait sous le toucher attentif du maquilleur. Ses grands yeux expressifs encadrés par un eyeliner délicatement appliqué et un fard scintillant, et ses lèvres pleines teintées d'un rose doux. Ses longs cheveux tressés avaient été coiffés en un chignon complexe, décoré de délicates perles qui scintillaient sous la lumière. Elle ressemblait à la vision d'une mariée d'une beauté à couper le souffle, mais à l'intérieur. Elle se sentait comme une prisonnière marchant vers son exécution. Les mains tremblantes de Sophie reposaient sur ses genoux, serrant le bord de la robe de soie drapée sur sa silhouette élancée. Sa poitrine se soulevait de souffles peu profonds, de panique, alors que le poids de ce qui était sur le point de se produire s'abattait sur elle comme un brouillard suffocant. Quelques heures auparavant, Margaret était entrée dans la pièce avec un sourire froid et la robe de mariée drapée sur son bras. « Habille-toi » avait ordonné Margaret. « Les invités arrivent bientôt. » Le cœur de Sophie s'était emballé sauvagement alors que les mots de sa tante s'enfonçaient. « S'il vous plaît, ne me forcez pas à faire ça » avait-elle murmuré, la voix brisée. Mais les yeux de Margaret étaient devenus acérés et impitoyables. « C'est déjà fait, Sophie. Tu n'as pas le choix. » La finalité de ces mots avait brisé le peu d'espoir qui lui restait, la laissant engourdie alors que la styliste de mariage glissait la robe sur sa tête, lissant la dentelle délicate et le satin en place. Maintenant, alors que Sophie était assise dans la suite nuptiale, ses mains tremblant violemment, son cœur lui criait de courir. Mais où pouvait-elle aller? Elle n'avait pas de famille, pas d'argent et nulle part où se cacher de l'emprise puissante de son oncle et de sa tante. Un doux coup sur la porte tira Sophie de ses pensées tourbillonnantes. « Il est temps » appela une voix de l'autre côté. Le cœur de Sophie s'arrêta douloureusement alors que la porte s'ouvrait, révélant Robert debout dans le couloir, vêtu d'un costume noir impeccable. Ses yeux froids la balayèrent et pendant un instant, une lueur d'approbation traversa son visage. « Tu as l'air acceptable, dit-il d'un ton raide. » La gorge de Sophie se serra alors qu'elle se levait sur des jambes chancelantes, le poids de la robe lourd contre son corps tremblant. « S'il vous plaît, murmura-t-elle à nouveau, les yeux brillants de larmes. « S'il vous plaît. Ne me forcez pas à faire ça. » La bouche de Robert se tordit en un sourire déformé. « Ne nous embarrasse pas. Sophie,
Tu nous dois ça. Sur ce, il se tourna et offrit son bras. Le cœur de Sophie tambourinait contre sa cage thoracique alors qu'elle glissait à contre-cœur son bras dans le sien. Ses genoux étaient faibles alors que Robert la guidait à travers le couloir. Ses talons claquant doucement contre le sol de marbre poli. Les grandes portes de la cathédrale se profilaient devant, gardées par d'imposantes compositions florales de roses blanches et de lys. Le souffle de Sophie se coupa douloureusement alors que les lourdes portes s'ouvraient en grinçant, révélant le vaste sanctuaire rempli de rangées d'invités élégamment vêtus. Leurs têtes se tournèrent vers elle à l'unisson. Le murmure discret des voix tombant dans un silence stupéfait alors que Sophie entrait dans l'allée. Un léger soupir parcourut la foule. Elle savait ce qu'il voyait, une jeune mariée magnifique avec de grands yeux brillants. Sa peau brune resplendissante sous la douce lumière des bougies, sa longue traîne traînant derrière elle comme une cascade de soie blanche. Le regard de Sophie se leva vers l'autel et son estomac se tordit violemment. James Ragington se tenait au bout de l'allée. Sa silhouette grande et large découpant une figure puissante sous la perfection sur mesure de son costume noir. Ses cheveux foncés étaient brossés en arrière de son visage ciselé. Ses yeux bleus perçants fixaient intensément sur elle. Il était beau, il n'y avait pas de doute, mais il y avait une nervosité indéniable en lui. Une intensité silencieuse qui fit picoter la peau de Sophie d'un sentiment de malaise. Il ne sourit pas alors qu'elle s'approchait, son expression resta posée. Ses yeux sombres et calculateurs sous la faible lumière. Les pieds de Sophie semblaient de plomb alors que Robert la guidait dans l'allée. Son cœur battant si fort qu'il résonnait dans ses oreilles. Chaque pas la rapprochait de l'inévitable. Des larmes brouillaient sa vision alors que la voix solennelle du prêtre s'élevait au-dessus du silence de la pièce. « Cher bien-aimé, nous sommes réunis ici aujourd'hui. » Le souffle de Sophie se coupa douloureusement alors qu'elle atteignait l'autel, Robert relâchant sa main alors que James tendait la sienne. La main de Sophie trembla violemment alors que les doigts longs et chauds de James s'enroulaient autour des siens. Sa prise était étonnamment douce. Mais cela n'apaisa pas la panique écrasante qui inondait sa poitrine. Sophie vent. Voulez-vous prendre James Ragington pour épouse? La gorge de Sophie se serra douloureusement. Ses lèvres tremblaient alors que des larmes glissaient sur ses joues. « Dis non !» criait son esprit, mais le regard acéré de Robert la brûlait de l'autre côté de la pièce. Son avertissement clair. Les genoux de Sophie fléchirent sous le poids de la peur et de l'impuissance alors que le prêtre répétait la question. Le regard de James resta stable, ses yeux bleus la regardant intensément. Mais il n'y avait aucune pression dans sa prise. Finalement, les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent et le mot unique s'échappa de sa bouche dans un murmure brisé. « Oui. » Un murmure discret se répandit dans la pièce alors que James glissait la bague en diamant sur son doigt délicat. Le cœur de Sophie se tordit douloureusement alors que la main de James effleurait la sienne. Ses yeux se fermèrent alors que la voix du prêtre s'élevait à nouveau. « Vous pouvez maintenant embrasser la mariée. » Le souffle de Sophie se coupa alors que la main de James se déplaçait vers sa taille. Son toucher léger et prudent, il se pencha lentement. Et le cœur de Sophie tambourina sauvagement alors que ses lèvres effleuraient doucement sa joue. Le contact était à peine perceptible, fugace et étonnamment tendre. Mais il laissa une étrange chaleur dans son sillage. Les applaudissements de la foule semblèrent creux aux oreilles de Sophie alors que la main de James se posa doucement sur le bas de son dos, la guidant vers la sortie. Ses genoux tremblaient alors qu'il entrait dans l'air frais du soir. La douce brise agitant les mèches de cheveux qui encadraient son visage. Une élégante limousine noire attendait sur le trottoir. James lui ouvrit la porte. Son regard calme et inébranlable alors qu'il tendait la main. Sophie hésita, son cœur battant de peur et d'incertitude, avant de glisser à contre-cœur sa main dans la sienne. Le trajet jusqu'à la propriété de James fut silencieux, la tension entre eux épaisse et palpable. Sophie était assise raidement à côté de lui, ses mains serrées sur ses genoux alors que ses yeux se déplaçaient vers les lumières de la ville qui passait. Sa poitrine se serra douloureusement alors que la limousine traversait les portes d'une propriété tentaculaire. Le manoir était énorme, brillant sous la douce lueur des lumières extérieures. La main de James reposait légèrement sur son dos alors qu'il la guidait vers la porte d'entrée. L'estomac de Sophie se serra violemment alors que le majordome ouvrait la porte, les conduisant à travers le grand foyer en marbre. Les mains de James glissèrent de sa taille alors qu'il atteignait l'escalier. « Il est tard, » dit James doucement. « Tu devrais te reposer. » Le souffle de Sophie se coupa. « Je ne suis pas prête, » murmura-t-elle. Les yeux de James s'adoucirent alors qu'il hochait la tête. « Je comprends. » Son regard l'atteint. Le moment avant qu'il ne se tourne vers les escaliers, le cœur de Sophie se serra douloureusement alors que James disparaissait dans le couloir, la laissant seule dans l'écho silencieux de la grande propriété. Elle s'enfonça sur le bord du canapé en cuir, ses mains tremblant alors que des larmes brouillaient sa vision. Elle était devenue la femme de James Ragington, mais dans son cœur,
Elle avait l'impression d'avoir tout perdu. Cette nuit-là, la grande chambre à coucher était froide et suffocante malgré sa beauté somptueuse. Le lit à baldaquin massif drapé de doux draps blancs et orné d'oreillers en soie brodée se tenait. Comme un rappel silencieux du mariage que Sophie n'avait jamais voulu. Sophie était assise sur le bord du lit. Sa silhouette élancée tremblant alors qu'elle serrait ses genoux contre sa poitrine. Sa respiration peu profonde et irrégulière. Le lustre doré au-dessus projetait une lueur chaude sur la pièce. Mais cela ne faisait rien pour apaiser la peur et la confusion qui serraient sa poitrine. Les murs de couleur crème, décorés de motifs dorés complexes, se refermaient sur elle, la faisant se sentir piégée. Ses mains délicates serraient l'ourlet de sa chemise de nuit en satin, ses jointures devenant blanches alors que des larmes coulaient silencieusement sur ses douces joues brunes. Ses grands yeux expressifs étaient gonflés d'avoir pleuré, ses cheveux magnifiquement tressés reposant doucement contre son dos alors que ses lèvres tremblantes se pressaient ensemble, dont une tentative désespérée de retenir les sanglots, qui menaçaient de s'échapper. Son cœur battait douloureusement dans sa poitrine alors que la grande porte en acajou s'ouvrait en grinçant, le son résonnant dans la pièce silencieuse comme une cloche d'avertissement. Le souffle de Sophie se coupa violemment alors que Himes entrait, sa grande silhouette découpant une silhouette imposante contre la douce lueur des lumières du couloir. Il avait enlevé sa veste de costume, le laissant dans une chemise blanche impeccable avec les boutons du haut défaits, révélant un aperçu de sa poitrine ciselée. Ses cheveux foncés étaient légèrement ébouriffés, et ses yeux bleus perçants s'adoucirent lorsqu'ils se posèrent sur sa forme tremblante. Tout le corps de Sophie se raidit, son cœur s'emballant sauvagement alors que Himes fermait la porte derrière lui avec un léger clic. Il se tint là un instant, l'étudiant avec une expression lisible, avant de marcher lentement vers elle. Les mains de Sophie serrèrent les draps de soie sous elle alors que la porte traversait ses veines. Ça y est, pensa-t-elle, sa respiration s'accélérant. Il va s'attendre à quelque chose. Il va. Mais Himes s'arrêta à plusieurs mètres d'elle. Son regard calme et stable. Il s'assit sur le bord du canapé en face du lit, posant ses coudes sur ses genoux, ses mains jointes. Pendant un long moment, aucun d'eux ne parla. Les grands yeux de Sophie scintillaient de peur et d'incertitude alors qu'elle le regardait avec prudence, sa respiration toujours peu profonde et irrégulière. Finalement, la voix profonde et douce de Himes rompit le silence tendu. « Sophie, dit-il doucement, son regard stable et calme, je sais que tu ne voulais pas de ça. » Le souffle de Sophie se coupa douloureusement alors que ses yeux s'écarquillaient. Il semblait gentil, doux, pas du tout ce à quoi elle s'était attendue. « Je sais que ton oncle et tante t'ont forcé à ce mariage à cause de leurs propres raisons. » Égoïste, continua Himes, ses yeux s'adoucissant alors qu'il regardait les larmes couler sur ses joues. « Je sais que tu as peur et je sais que tu ne me fais pas confiance. » Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent, mais aucun son ne sortit. Son cœur se tordit douloureusement alors que Himes se penchait légèrement en arrière, son regard perçant ne la quittant jamais. « Je ne vais pas te forcer à faire quoi que ce soit que tu ne veux pas faire, » dit-il doucement. Le souffle de Sophie trembla alors que son cœur tambourinait violemment contre ses côtes. « Tu n'as pas à faire semblant d'être à l'aise avec moi. Je n'attends rien de toi, Sophie. Et je ne te toucherai certainement pas, à moins que tu ne le veuilles. » Les lèvres de Sophie tremblèrent alors qu'une autre larme glissait sur sa joue. Elle fixa, incrédule, essayant de comprendre pourquoi il était si gentil. Tu ne veux pas, murmura-t-elle, sa voix tremblante. Le sourire de Himes était faible mais sincère alors qu'il se levait et s'approchait d'elle, sa grande silhouette la dominant. « Non, dit-il simplement, tu es ma femme maintenant. Mais je ne suis pas là pour profiter de toi. Je veux que tu te sentes en sécurité avec moi. » La poitrine de Sophie se serra douloureusement alors que Himes se penchait, brossant une tresse lâche derrière son oreille. Son toucher était si doux, si prudent, comme s'il était terrifié de lui faire peur. « Tu n'as pas à me remercier, murmura-t-il. Je veux seulement te voir sourire. » La gorge de Sophie se serra douloureusement. Ces mots résonnèrent dans son esprit, démantelant toutes les hypothèses qu'elle avait faites à son sujet. Lentement, Himes se retira, lui offrant un doux sourire avant de se tourner vers la grande fenêtre donnant sur les vastes jardins à l'extérieur. Sophie resta figée un instant, son cœur toujours en train de s'emballer alors qu'elle regardait les larges épaules de Himes et sa posture détendue. Il était si calme, si contrôlé. Et pourtant il y avait quelque chose sous cet extérieur soigneusement posé. Une tristesse silencieuse, peut-être même de la solitude. Cette nuit-là, Sophie resta éveillée dans son lit, son esprit tournant avec confusion et une lueur de quelque chose de nouveau, l'espoir. Himes dormait sur le canapé, son bras posé nonchalamment sur son front, sa respiration profonde et régulière. La poitrine de Sophie se serra douloureusement. Il n'était pas obligé de dormir sur le canapé. Il avait tout à fait le droit de partager le lit avec elle. Après tout, ils étaient mariés. Mais il avait choisi de lui donner de l'espace, de la laisser décider et cette patience tranquille, cette gentillesse attentionnée, la confondait plus que tout. Le lendemain matin,
Sophie se retrouva à sa recherche. Elle erra à travers les couloirs tentaculaires du manoir. Sa robe de soie flottant autour de ses chevilles. Elle trouva Eames dans le bureau. Assis au grand bureau en acajou avec des papiers étalés devant lui, il leva les yeux lorsqu'elle entra, ses yeux bleus s'adoucissant avec une chaleur tranquille. « Bonjour, dit-il, posant son stylo. Sophie hésita sur le pas de la porte, son cœur s'emballant. Lentement. Elle s'approcha du bureau. « Eames, dit-elle. » Il se leva, sentant l'hésitation dans sa voix. « Oui. » Ses mains se tordirent nerveusement. « Je voulais juste te remercier pour les fleurs. Les cadeaux, tout. » L'expression de Eames resta calme. Mais une lueur de chaleur entra dans ses yeux. « Tu n'as pas à me remercier, dit-il doucement. Les joues de Sophie rougirent alors qu'elle baissait le regard. « Mais je le veux, murmura-t-elle. » Et Eames fit un pas vers elle, sa main se posant légèrement sur la courbe de sa taille. Le souffle de Sophie se coupa. Mais elle ne se retira pas. « Je sais que tu n'as pas choisi ce mariage. » Sophie, dit Eames doucement. « Mais je veux que tu saches que tu es en sécurité avec moi. Je ne te mettrai la pression pour rien que tu n'es pas prête à donner. » Le cœur de Sophie se tordit douloureusement à la sincérité tranquille de sa voix. Lentement, elle leva son regard pour rencontrer le sien. Ses grands yeux bruns cherchant sur son visage tout signe de tromperie. Mais il n'y en avait aucun, seulement une patience tranquille et de la tendresse. La poitrine de Sophie se souleva et retomba avec des souffles peu profonds alors que la main de Eames s'attardait à sa taille. Et puis, avec précaution, lentement, elle posa sa main sur la sienne. Le regard de Eames s'assombrit légèrement. Mais il ne bougea pas. Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent alors que son cœur battait violemment dans sa poitrine. « Pourquoi, je pense que je commence à te comprendre. » Murmura-t-elle. La main de Eames se resserra légèrement sur sa taille alors que ses yeux s'adoucissaient avec une chaleur tranquille. « Prends tout le temps dont tu as besoin, Sophie, murmura-t-il. Je ne vais nulle part. » Le souffle de Sophie trembla alors que Eames se penchait, pressant un doux baiser sur son front. Ses yeux se fermèrent alors qu'une chaleur se répandait dans sa poitrine, dénouant le serré de peur et de confusion qui y vivait depuis si longtemps, et pour la première fois depuis que son oncle et sa tante l'avaient forcé à ce mariage. Sophie se demanda si peut-être, juste peut-être, Eames Ragint n'était pas le milliardaire au cœur froid qu'elle avait imaginé. Peut-être. Juste peut-être, il était la seule personne qui la ferait enfin se sentir en sécurité. Ce soir-là, la salle à manger était baignée d'une douce lumière dorée provenant du lustre en cristal suspendu. Au-dessus, la lueur projetant des ombres délicates sur la table en acajou. Sophie était assise en face de Eames, ses mains posées légèrement sur ses genoux alors que le léger tintement de la porcelaine remplissait l'air. La table était élégamment dressée avec de la belle porcelaine et de l'argenterie polie. Le centre de table un délicat arrangement de roses blanches et de lys, ses préférés. Le cœur de Sophie s'agita légèrement à l'idée que Eames se soit souvenu d'un si petit détail. Elle le regarda tranquillement alors qu'il versait un verre de vin rouge et le glissait vers elle. Avec sa grâce calme habituelle, les yeux bleus perçants de Eames se posèrent sur elle. Son expression douce mais attentive alors qu'il disait « Tu n'es pas obligé de le boire si tu ne veux pas ». Sophie hésita avant d'enrouler ses doigts élancés autour de la tige du verre. « Merci », dit-elle doucement. Le vin était doux alors qu'il touchait ses lèvres, la chaleur se répandant dans sa poitrine, et il se pencha légèrement en arrière. La lueur vacillante du feu de la grande cheminée projetant une lumière dorée sur les lignettes de son visage. Sa veste de costume était drapée nonchalamment sur le dossier de sa chaise. Sa chemise blanche impeccable déboutonnée au col, lui donnant un air de confiance sans effort. Le regard de Sophie tomba sur son assiette, son cœur battant un peu trop vite alors que le silence entre eux s'étirait confortablement. Mais la voix de Eames, basse et profonde, rompit le silence. « Sophie, tu as mentionné tes parents une fois auparavant. Pourrais-tu m'en dire plus sur eux ?» Les yeux de Sophie s'écarquillèrent légèrement, sa prise se resserrant sur le verre. Elle ne s'était pas attendue à ce qu'il pose une question si personnelle. Son oncle et sa tante n'avaient jamais montré le moindre intérêt pour sa vie avant de la contrôler. Mais les yeux de Eames étaient stables, calmes et en attente, non pas exigeants, juste invitants. Lentement, Sophie posa le verre, ses doigts effleurant le bord de sa serviette. « Mes parents, commença-elle, sa voix douce et incertaine. Et Eames hocha la tête, l'encourageant. Le regard de Sophie s'adoucit alors que les souvenirs de son enfance refaisaient surface. Ils étaient gentils, aimants. Mon père travaillait comme professeur d'histoire. Ma mère était peintre. Ses lèvres se courbèrent faiblement en un triste sourire. Elle installait son chevalet près de la fenêtre, là où la lumière du soleil était la plus vive. Je m'asseyais par terre à côté d'elle, la regardant simplement mélanger les couleurs sur la palette. Parfois, elle me laissait l'aider. La voix de Sophie trembla légèrement, alors que la chaleur et la tristesse s'entremêlaient dans sa poitrine. Il m'emmenait au parc. Tous les dimanches, nous faisions des pique-niques sous ce grand chêne. Mon père racontait des histoires de chevaliers, de reines et de châteaux magiques.
tandis que ma mère dessinait les arbres. Un rire discret s'échappa de sa gorge, il me faisait toujours me sentir en sécurité, son sourire vacilla alors que les souvenirs plus sombres revenaient, la nuit de l'accident. La façon dont l'appel téléphonique avait brisé son monde à jamais. Les yeux de Sophie s'assombrirent, ses mains se serrant sur ses genoux. Après leur mort, tout a changé. Le regard de Himes s'aiguisa, sa mâchoire se resserrant légèrement alors que ses yeux s'assombrissaient. « Ton oncle et ta tante » dit-il. Sophie déglutit difficilement. Ils m'ont accueilli. Mais pas par amour, ils me voyaient comme un fardeau, une obligation financière. Quand j'ai eu 18 ans, ils m'ont fait comprendre que je devrais rembourser la dette de m'avoir élevé. Son souffle se coupa douloureusement. Ils ne m'ont jamais demandé ce que je voulais. Ils ne se souciaient que de ce que je pouvais leur donner en retour. L'expression de Himes s'assombrit dangereusement. Ses yeux bleus se plissant de fureur silencieuse. Sophie vit la tension dans ses épaules. La froide acuité sous son extérieur par ailleurs calme. Mais lorsqu'il parla, sa voix était contrôlée et stable. « Ils t'ont forcé à ce mariage, dit-il doucement. » Sophie hésita avant de hocher la tête. Oui, la main de Himes se resserra autour de la tige de son verre, le bord de sa mâchoire se tendant visiblement. Mais au lieu de la colère, Sophie vit autre chose derrière son regard, une protection tranquille. Comme s'il contenait soigneusement ses émotions pour son bien. Lentement, Himes posa son verre et se pencha en avant, ses coudes reposant sur le bord de la table. « Tu mérites mieux, dit-il doucement. » La poitrine de Sophie se serra douloureusement à la sincérité tranquille de sa voix. Elle baissa le regard, ses doigts se tordant sur ses genoux. « Et toi » demanda-t-elle avec hésitation. Le sourcil de Himes se souleva légèrement. « Moi » Sophie hésita avant de rencontrer son regard. « Tu as été gentil avec moi. Mais tu n'as pas l'air heureux. » Le sourire de Himes était faible et creux. « Le bonheur n'a jamais été une priorité pour moi, dit-il. » Le regard de Sophie s'adoucit. « Pourquoi ?» Les yeux de Himes s'assombrirent alors qu'une ombre traversait son visage. « J'ai construit mon empire à partir de rien, dit-il doucement. Mon père était dur, impitoyable. Il croyait que la force était le seul moyen de survivre dans les affaires et dans la vie. Il m'a appris à réprimer la faiblesse, à me concentrer uniquement sur le succès. » Le souffle de Sophie se coupa alors que la main de Himes se resserrait légèrement sur la table. « J'ai passé des années à construire mon entreprise, à l'étendre, à consolider le pouvoir. Je pensais que le succès comblerait le vide. » Ses lèvres se courbèrent amèrement. Ça n'a pas été le cas. La gorge de Sophie se serra alors que la vulnérabilité silencieuse sous ses mots s'installait dans sa poitrine. Lentement, le regard de Himes s'adoucit alors qu'il la regardait. « Puis je t'ai rencontré. » Le cœur de Sophie s'arrêta. Himes, son regard s'assombrit. « Je sais que tu n'as pas choisi ce mariage, Sophie. Et je sais que je n'ai aucun droit de m'attendre à ce que tu te soucies de moi. » Il hésita, ses yeux sombres et intenses. « Mais t'avoir ici, c'est la première fois depuis longtemps que je ne me sens pas complètement seul. » Le souffle de Sophie trembla alors qu'une chaleur se répandait dans sa poitrine, dénouant les nœuds serrés de peur et de certitude. Lentement, Himes tendit la main à travers la table, ses doigts effleurant légèrement sa main. Sophie se raidit instinctivement. Mais au lieu de se retirer, elle le laissa la toucher. Sa main était chaude et stable. Son pouce brossant doucement sa peau. « Je n'attends pas que tu m'aimes, Sophie, dit Himes doucement, mais je veux que tu te sentes en sécurité ici avec moi. » Les yeux de Sophie scintillèrent de larmes non versées alors que sa poitrine se serrait douloureusement. Lentement, ses doigts s'enroulèrent autour de sa main. Le regard de Himes s'assombrit alors que son pouce brossait le dos de sa main. Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent, son cœur battant violemment dans sa poitrine alors que la chaleur se répandait dans ses membres. L'expression de Himes s'adoucit alors qu'il se penchait plus près. Sa main glissa jusqu'à sa joue, ses doigts brossant une tresse lâche derrière son oreille. Le souffle de Sophie se coupa, mais cette fois, elle ne se retira pas. Lentement, ses yeux se fermèrent alors que le toucher de Himes s'attardait contre sa peau. « Tu n'es plus seule, » murmura Sophie. Le souffle de Himes se coupa. « Moi non plus. » Le cœur de Sophie tambourina douloureusement alors que Himes se penchait plus près, son front reposant légèrement contre le sien, et pour la première fois depuis la mort de ses parents. Sophie sentit la chaleur et la sécurité commençaient à s'épanouir tranquillement en elle. C'était une soirée tranquille. La douce lueur des lumières tamisées projetant de longues ombres sur le sol de marbre poli du grand manoir. Sophie était assise près de la grande fenêtre du salon, ses doigts élancés traçant la condensation sur la vitre alors qu'elle regardait la forte pluie. Dehors, le crépitement rythmique des gouttes de pluie contre la vitre se mêlait au léger crépitement de la cheminée, créant une atmosphère étrangement apaisante. Les pensées de Sophie vagabondaient, son cœur inhabituellement léger malgré la tempête dehors. Au cours des dernières semaines, les choses avaient changé entre elle et Himes d'une manière qu'elle n'avait jamais anticipée. Il était devenu différent, non pas le milliardaire froid et distant qu'elle avait autrefois craint,
mais quelqu'un qui la faisait se sentir vue, entendue et étrangement protégée. Elle avait commencé à remarquer la façon dont il s'assurait toujours qu'elle avait tout ce dont elle avait besoin, que ce soit son petit déjeuner préféré préparé exactement comme elle l'aimait, ou la couverture supplémentaire qu'il draperait sur ses épaules lorsqu'elle lisait tard dans la nuit. Il n'imposait jamais, ne demandait jamais. Mais sa présence était devenue un réconfort constant dans sa vie. Ses doigts s'arrêtèrent contre la vitre alors que le bruit de la lourde porte en chêne s'ouvrant résonnait dans le couloir, et Eames entra. Sa grande silhouette légèrement affaissée alors qu'il retirait son imperméable taché de pluie le tendait au majordome. Son visage semblait pâle sous la faible lumière. Des cernes sombres légèrement visibles sous ses yeux bleus perçants. Le regard de Sophie s'adoucit alors qu'elle le regardait desserrer sa cravate et passer une main dans ses cheveux humides. Il avait l'air épuisé. Sans réfléchir, Sophie se leva et marcha vers lui. Le regard de Eames se leva. Son expression s'illumina momentanément à sa vue. « Sophie, dit-il doucement. » Sa voix rauque de fatigue. « Tu es toujours réveillée. » Sophie hocha la tête, ses yeux cherchant son visage. « Tu as l'air fatigué, dit-elle doucement. » Les lèvres de Eames se courbèrent en un léger sourire. Longue journée au bureau. Il desserra davantage sa cravate. Ses larges épaules s'affaissant légèrement sous le poids de fardeaux invisibles. Sophie hésita un court instant avant de dire « Assis-toi, je vais te faire du thé. » Les sourcils de Eames se soulevèrent de surprise. « Tu n'as pas à le faire. »« Je le veux, » dit Sophie doucement. Sa voix stable mais chaleureuse, et Eames l'étudia un long moment avant de lui faire un léger signe de tête. Sophie se tourna vers la cuisine, son cœur battant étrangement dans sa poitrine. Elle se déplaça avec une détermination tranquille, faisant chauffer de l'eau et sélectionnant soigneusement un mélange de camomille et de menthe. Celui qu'elle avait appris l'aidait à mieux dormir. Pendant que le thé infusait, Sophie arrangea un petit plateau avec une délicate tasse en porcelaine et une assiette de biscuits. Ses mains tremblèrent légèrement alors qu'elle portait le plateau dans le salon, où Eames était assis sur le canapé en cuir moelleux, sa tête reposant contre le dossier. Ses yeux à moitié fermés, Sophie s'approcha tranquillement, posant le plateau sur la table basse en verre. « Tiens, dit-elle doucement. » Les yeux de Eames s'ouvrirent, son regard s'adoucissant immédiatement lorsqu'il la vit. Il s'assit et se pencha en avant, prenant la tasse de ses mains avec un merci tranquille. Ses doigts effleurèrent les siens et le souffle de Sophie se coupa à la chaleur de son coucher. Eames but une gorgée, ses yeux se fermant brièvement alors qu'il soupirait. « Parfait, murmura-t-il. » Sophie sourit faiblement, son cœur se gonflant d'une satisfaction tranquille. Au lieu de se retirer, elle s'assit à côté de lui sur le canapé, laissant une distance polie entre eux. Ils restèrent dans un silence confortable, la lumière du feu vacillant contre les tons riches de la pièce. Et il se pencha en arrière, son regard fixé sur les flammes. Son profil net mais adouci par l'épuisement. Sophie l'étudia tranquillement, la ligne forte de sa mâchoire, le léger pli entre ses sourcils, la façon dont ses épaules semblaient alourdies par quelque chose de non dit. Sans réfléchir, elle tendit la main et effleura ses doigts contre sa main. Les yeux de Eames s'ouvrirent lentement, son regard se posant sur elle avec une surprise tranquille. Sophie, ses joues rougirent sous son regard. Mais elle ne se retira pas. « Tu devrais te reposer, dit-elle doucement. » Les yeux de Eames s'adoucirent, mais au lieu de répondre, il se déplaça vers elle. Lentement, avec précaution, il posa sa tête contre son épaule. Sophie se raidit, son souffle se coupant au point inattendu de lui se penchant sur elle. Mais la chaleur de Eames s'infiltra à travers son poulfa, le parfum de son eau de Cologne, un mélange de cèdre et d'épices enveloppant ses sens. Son souffle était chaud contre sa peau, sa main reposant lâchement contre sa cuisse, dangereusement près de la sienne. Le cœur de Sophie tambourina violemment alors que son corps restait immobile, incertain de ce qu'il fallait faire. Mais lorsque la respiration de Eames se stabilisa, sa main tressaillant légèrement comme si elle luttait contre le sommeil, quelque chose de doux et de fragile se déploya dans sa poitrine. Lentement, avec précaution, Sophie se détendit sous son poids. Sa main se leva avec hésitation avant de se poser légèrement contre son avant-bras. Le souffle de Eames se coupa faiblement, mais il ne s'éloigna pas. Au lieu de cela, sa main se déplaça lentement jusqu'à ce que ses doigts effleurent les siens. Le souffle de Sophie se coupa alors que ses doigts s'enroulaient autour de sa main. Son toucher stable et chaud, sa poitrine se serra douloureusement. Un étrange mélange de peur et de tendresse inondant ses veines. Elle baissa les yeux vers lui, trouvant ses yeux à moitié fermés, son expression plus douce qu'elle ne l'avait jamais vue. « Tu es à l'aise, » murmura Sophie. Les lèvres de Eames se courbèrent faiblement. Très. Les joues de Sophie rougirent, son cœur flottant impuissant sous le poids de sa confiance tranquille. Et Eames se déplaça légèrement, sa tête glissant de son épaule vers la courbe de son cou. Sophie se raidit, mais la chaleur de son souffle contre sa peau la fit frissonner d'une manière qui ne semblait pas effrayante. La main de Eames se resserra légèrement autour de la sienne, son pouce brossant paresseusement ses jointures. «
Merci, Sophie, murmura-t-il. Sa voix basse et rauque de sommeil. La poitrine de Sophie se serra. Lentement, son autre main se leva. Ses doigts brossant légèrement ses cheveux foncés. Le souffle de Himes se coupa faiblement. Mais il ne s'éloigna pas. Au lieu de cela, sa main se leva, se posant légèrement contre son genou. Le cœur de Sophie tambourina violemment, sa main s'immobilisant dans ses cheveux. La respiration de Himes s'approfondit, son corps se détendant complètement contre le sien. Sophie resta assise là pendant ce qui sembla une éternité, écoutant le doux crépitement du feu et le son régulier de la respiration de Himes. L'intimité de la situation était à la fois terrifiante et exaltante. Sa main trembla légèrement alors qu'elle continuait de caresser ses cheveux, la douceur de ses mèches foncées glissant entre ses doigts. Et Himes se rapprocha, son corps se pressant subtilement contre le sien, son souffle chaud contre la courbe de son cou. Les yeux de Sophie se fermèrent alors que son cœur s'emballait sauvagement sous sa cage thoracique. Elle savait qu'elle devrait se retirer, que cette proximité était dangereuse. Mais elle ne parvenait pas à bouger. La main de Himes glissa sur son genou, son pouce effleurant le tissu fin de ses leggings. Le souffle de Sophie se coupa, la chaleur lui montant au visage. La voix de Himes était à peine au-dessus d'un murmure alors qu'il disait « Reste juste un petit moment ». Sophie déglutit difficilement, sa poitrine se serrant douloureusement, lentement. Ses doigts effleurèrent sa tempe. « D'accord », murmura-t-elle. Le souffle de Himes s'approfondit, son corps s'adoucissant davantage contre le sien. Les yeux de Sophie brûlèrent de larmes non versées alors qu'une chaleur tranquille s'installait dans sa poitrine. Et pour la première fois depuis le mariage, Sophie réalisa qu'elle n'avait plus si peur. Il était tard dans la nuit quand Sophie se redressa du lit, sa respiration irrégulière et peu profonde alors qu'une sueur froide collait à sa peau. La pièce était faiblement éclairée par la lumière de la lune qui filtrait à travers les grandes fenêtres, projetant des ombres fantomatiques sur les murs. Sa poitrine se soulevait alors que ses grands yeux parcouraient la pièce, ses mains tremblantes agrippant les draps de soie. Son cœur tambourinait douloureusement contre sa cage thoracique alors que les restes de son cauchemar persistaient dans son esprit. Un souvenir terrifiant et tordu de l'accident de voiture qui lui avait volé ses parents. Elle pouvait encore entendre le bruit du métal qui s'écrasait, le cri aigu de la voix de sa mère, les halètements désespérés de son père essayant de la protéger de l'impact. Des larmes lui brûlaient les yeux alors qu'un sanglot étouffé s'échappait de sa gorge. Ses mains couvraient son visage alors qu'elle essayait de stabiliser sa respiration. Mais le poids suffocant de la peur s'abattait sur sa poitrine. Elle n'avait pas eu de cauchemar aussi intense depuis des années, mais ce soir, cela semblait si réel. Soudain, la porte de la chambre s'ouvrit. La tête de Sophie se tourna vers le son, son souffle se coupant lorsque Himes apparut dans l'embrasure de la porte, vêtu seulement d'un pantalon de pyjama en soie noire, sa poitrine nue sous la faible lumière. Ses cheveux étaient légèrement ébouriffés par le sommeil, mais ses yeux bleus perçants étaient vifs et débordaient d'inquiétude alors qu'il traversait la pièce vers elle. « Sophie », dit-il, sa voix grave, rauque de sommeil. Mais la tendresse de son ton fit se serrer le cœur de Sophie. Elle s'essuya les yeux avec des doigts tremblants, essayant de stabiliser sa respiration alors que Himes s'asseyait à côté d'elle sur le bord du lit, sa main grande et chaude se posant doucement sur la sienne. « Qu'est-ce qui s'est passé ?» demanda-t-il doucement. Sophie secoua la tête, sa gorge serrée par l'émotion. « Ce n'est rien, juste un cauchemar », murmura-t-elle d'une voix tremblante. Mais le regard de Himes s'assombrit alors que son pouce effleurait légèrement ses jointures. « Ce n'est pas rien », dit-il fermement, sa main se resserrant autour de la sienne. Le souffle de Sophie se coupa alors que des larmes montaient dans ses yeux. « Je les ai revus », admit-elle avec un sanglot. « L'accident, mes parents, les cris, c'était si réel. » Sa voix se brisa et sa poitrine se serra douloureusement alors qu'une larme glissait sur sa joue. La mâchoire de Himes se tendit et sans hésitation, il se rapprocha et tendit les mains pour lui prendre le visage. Ses pouces essuyèrent doucement les larmes qui coulaient sur ses joues. « Tout va bien », murmura-t-il. « Je suis là, tu es en sécurité. » Les yeux de Sophie se fermèrent au contact de la chaleur de son coucher, son cœur battant sauvagement sous sa poitrine. Sa respiration se coupa alors que le front de Himes reposait contre le sien, son souffle doux et régulier contre sa peau. « Respire, juste », murmura-t-il. « Tu n'es pas seule. Sophie. » Plus maintenant. Un léger sanglot s'échappa de la gorge de Sophie alors que ses mains se levaient avec hésitation, se posant contre la poitrine de Himes. Les battements de son cœur étaient réguliers sous ses paumes, l'ancrant, la calmant. « Pourquoi ? Pourquoi es-tu si gentil avec moi ?» murmura-t-elle, sa voix chargée d'émotion. Les mains de Himes glissèrent pour lui encadrer les épaules alors qu'il se retirait juste assez pour la regarder dans les yeux. Son regard bleu était profond et intense, la lumière vacillante de la lune se reflétant sur ses iris « Parce que je tiens à toi. »« Sophie, » dit-il, sa voix basse et sincère. Le souffle de Sophie s'immobilisa, son cœur tambourinant violemment dans sa poitrine. Ses yeux s'écarquillèrent alors qu'elle le
fixait, essayant de comprendre le poids de ses mots. « Tu tiens à moi ?» Le regard de Himes s'adoucit alors que son pouce traçait la courbe de sa mâchoire. Dès l'instant où je t'ai vu, j'ai su que tu étais différente. Mais ce n'est que lorsque tu as commencé à me laisser entrer, à me laisser voir la vraie toi, que j'ai réalisé à quel point tu comptes pour moi. Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent, mais aucun son ne sortit. Elle pouvait à peine respirer sous l'intensité de son regard. Son cœur tambourinait si fort qu'elle pensait qu'il allait se fondre. Les mains de Himes glissèrent jusqu'à la nuque. Ses doigts brossant ses douces tresses, ses lèvres se courbèrent en un sourire faible, presque vulnérable. « Tu n'as rien à dire, murmura-t-il. Je sais que ce mariage n'était pas ce que tu voulais, mais Sophie, je veux que tu saches. Tu n'es pas un fardeau pour moi. Tu ne l'as jamais été. » Une larme glissa sur la joue de Sophie alors que ces mots lui traversaient le cœur, dénouant la peur et l'insécurité profonde qu'elle avait enterrée pendant des années. Ses mains tremblaient contre sa poitrine alors que ses lèvres s'entr'ouvraient. « Je ne comprends pas pourquoi tu te soucierais de quelqu'un comme moi, dit-elle dans un murmure brisé. Je suis juste ordinaire. Le regard de Himes s'assombrit d'une intensité silencieuse. Tu n'es pas ordinaire, dit-il fermement. Tu es courageuse. Tu as survécu à la perte de tes parents. Tu as enduré la cruauté de ta tante et de ton oncle sans te laisser endurcir. Tu souris toujours. Tu te soucies toujours des autres, même quand tu as été blessé. Ce n'est pas ordinaire, Sophie, c'est de la force. La poitrine de Sophie se souleva alors que ces mots s'enfonçaient profondément dans ses os. Sa gorge se serra douloureusement et sa vision se brouilla de larmes. La main de Himes glissa de sa nuque à sa taille, son toucher doux mais possessif. Alors qu'il la tirait plus près. « Je te vois, murmura-t-il, tout entière, et je tiens à toi, pas parce que je dois le faire, mais parce que je le veux. » Le souffle de Sophie s'immobilisa alors que son front touchait à nouveau le sien. Ses lèvres s'entr'ouvrirent alors que la chaleur de son souffle effleurait sa bouche. Ses mains glissèrent jusqu'à son cou, ses doigts s'enroulant dans ses cheveux foncés alors que sa poitrine se soulevait et retombait par vagues irrégulières. Les lèvres de Himes planèrent à un souffle des siennes, ses yeux bleus brûlants d'une vulnérabilité brute. « Himes, murmura-t-elle. Son pouce traça sa lèvre à nouveau avant que sa main ne glisse à l'arrière de son cou. « Tu n'as plus à avoir peur, murmura-t-il. Je te protégerai toujours. » La poitrine de Sophie se serra douloureusement. Ses bras s'enroulèrent instinctivement autour d'eux. Son cou, et lorsque Himes la tira complètement sur ses genoux, elle ne résista pas. Son visage se pressa contre la chaleur de son épaule nue, son corps fondant dans la force de sa silhouette. La main de Himes caressait son dos par cercles apaisants alors que ses lèvres se pressaient contre sa tempe. « Tu es en sécurité, murmura-t-il à nouveau. Sophie ferma les yeux, son cœur se gonflant d'une chaleur étrangère mais enivrante. Lentement, elle se retira juste assez pour le regarder. Leurs visages étaient si proches, leur respiration se mêlant entre eux. Les yeux de Himes s'assombrirent alors que son regard descendait vers ses lèvres. Le cœur de Sophie trébucha douloureusement alors qu'une vague de chaleur traversait ses veines. Elle pouvait sentir la tension dans l'air, l'attraction silencieuse entre eux. Mais Himes ne bougea pas, il la tenait simplement, ses yeux cherchant les siens avec une intensité silencieuse. Sophie déglutit difficilement avant de murmurer « Tu ne vas vraiment pas partir ?» Les lèvres de Himes se courbèrent en un léger sourire. « Jamais. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement, lentement, avec hésitation. Elle leva sa main et effleura ses doigts le long de la ligne nette de sa mâchoire. Le souffle de Himes se coupa, sa main se resserrant sur sa taille. Et Himes, sa voix était à peine un souffle. Il se pencha plus près, son nez effleurant le sien alors que ses lèvres planaient une fraction des siennes. « Je ne vais nulle part, murmura-t-il. Le souffle de Sophie trembla alors que ses lèvres effleuraient légèrement les siennes. Un contact fugace et délicat qui envoya un frisson à travers tout son corps. Et à ce moment-là, Sophie sut que quelque chose avait changé entre eux. Quelque chose d'irréversible. Il était tard dans la nuit quand Sophie marchait main dans la main avec Himes le long de la plage. Éclairé par la lune, le bruit des vagues s'écrasant doucement sur le rivage se mêlait au battement rythmique de son cœur. Le ciel était d'un bleu nuit profond, parsemé de milliers d'étoiles scintillantes. Et la brise s'allébrossait doucement les boucles lâches de Sophie, les faisant danser autour de ses épaules. Ses pieds nus s'enfonçaient légèrement dans le sable frais à chaque pas. Et la main grande et chaude de Himes enveloppait la sienne de manière protectrice alors qu'ils marchaient côte à côte. Sa prise était ferme mais douce, son pouce brossant tendrement sa peau, envoyant des frissons le long de sa colonne vertébrale. Sophie ne s'était jamais imaginé se sentir ainsi, pas avec Himes Ragenton, l'homme qu'elle avait autrefois craint, l'homme qu'elle avait été forcée d'épouser. Mais maintenant, tout semblait différent. La tension qui avait autrefois persisté entre eux s'était lentement dissoute, remplacée par une tendresse tranquille à laquelle Sophie se retrouvait dangereusement accro. Et Himes n'avait été que patient avec elle, ne demandant jamais rien.
ne la forçant jamais à donner plus qu'elle n'était prête à le faire. Il avait été gentil, si douloureusement gentil, que le cœur de Sophie avait commencé à s'adoucir sans qu'elle ne s'en rende compte. Les cadeaux qu'il lui laissait, la façon attentionnée dont il s'assurait toujours de son confort, la façon dont il se tenait de manière protectrice à ses côtés lorsque sa tante et son oncle venaient et essayaient de la manipuler, tout cela avait commencé à éroder ses défenses. Et maintenant, alors qu'il marchait le long du rivage assombri, le bruit des vagues résonnant autour d'eux, Sophie réalisa que son cœur n'était plus sur ses gardes. Elle jeta un coup d'œil à Ines, ses yeux traçant les lignes nettes et séduisantes de son profil. Ses cheveux foncés étaient légèrement ébouriffés par la brise marine, et le clair de lune projetait de doux sombres sur la perfection ciselée de son visage. Sa mâchoire forte, le léger pli de ses sourcils et le bleu perçant de ses yeux, qui semblaient s'assombrir lorsqu'ils rencontraient les siens. Il l'avait emmené sur cette plage privée, arrangeant tout pour qu'ils puissent passer une soirée tranquille seuls. Après le dîner, ils avaient erré vers l'eau, les pieds nus de Sophie s'enfonçant dans le sable mouillé alors que les vagues embrassaient ses chevilles. Elle n'avait jamais imaginé se sentir aussi à l'aise en sa présence. Mais ils avaient une façon de la faire se sentir en sécurité, chérie, comme si elle était à sa place à ses côtés. Le cœur de Sophie s'agita alors que Ings ralentissait, sa main tirant doucement la sienne pour la faire s'arrêter. Elle se tourna vers lui, son souffle se coupant alors que ses yeux bleus intenses se posaient sur son visage avec une intensité silencieuse. Le clair de lune se reflétait sur l'eau derrière lui, créant une lueur éthérée qui encadrait sa silhouette grande et imposante. Son regard s'adoucit alors que sa main se leva vers son visage, ses doigts brossant une boucle lâche derrière son oreille avant de descendre pour lui prendre la joue. Le souffle de Sophie se coupa alors que la chaleur de son toucher se répandait dans sa poitrine. « Tu as toujours été si patient avec moi, murmura-t-elle, sa voix à peine audible au-dessus du bruit des vagues. Je ne m'y attendais jamais. Je ne m'attendais jamais à ce que tu sois si. » Ses mots se perdirent alors que l'émotion lui serrait la gorge. La main de Ines glissa jusqu'à sa mâchoire, son pouce traçant doucement la courbe de sa joue. Son regard s'assombrit, ses lèvres s'entr'ouvrant légèrement alors qu'il la regardait avec une intensité silencieuse. « Je n'ai jamais voulu te forcer, Sophie, dit-il doucement. Je voulais que tu me choisisses. » Le cœur de Sophie trébucha douloureusement à ces mots. Ses yeux s'écarquillèrent, son souffle tremblant dans sa poitrine alors qu'elle le fixait. Ces mots s'installèrent profondément en elle, perçant les derniers murs fragiles qu'elle avait construits autour de son cœur. Lentement, avec hésitation, ses mains se levèrent et se posèrent contre sa poitrine, sous ses paumes. Elle pouvait sentir les battements réguliers de son cœur, fort et sûr. Le regard de Ines s'assombrit alors que sa main glissait vers l'arrière de son cou, son pouce brossant la peau sensible derrière son oreille. « Je le pense, dit-il, sa voix basse et rauque. « Peu importe le temps que cela prendra. J'attendrai pour toi, Sophie, aussi longtemps que tu auras besoin. » Une larme glissa sur la joue de Sophie alors que sa poitrine se gonflait de chaleur. Son cœur battait si fort qu'il lui faisait mal et ses mains tremblaient contre sa poitrine. « Pourquoi ?» murmura-t-elle d'une voix brisée. « Pourquoi attendrais-tu quelqu'un comme moi ?» Le regard de Ines s'adoucit alors que sa main glissait sur son boss, son toucher protecteur mais respectueux. « Parce que tu es tout pour moi, dit-il simplement. Dès l'instant où je t'ai épousée, dès l'instant où je t'ai vue debout à l'autel, effrayée et tremblante, j'ai su que je voulais te protéger, te chérir, être l'homme que tu mérites. » Le souffle de Sophie se coupa alors que ses doigts s'enroulaient dans sa chemise. Sa vision se brouilla de larmes et un léger sanglot s'échappa de sa gorge. « Je ne mérite pas ça. » La main de Ines se resserra sur sa taille alors qu'il la tirait plus près, son front reposant contre le sien. « Si tu le mérites, murmura-t-il farouchement. Tu mérites tout, Sophie. Tu mérites d'être aimée complètement. » Le souffle de Sophie trembla alors que le nez de Ines effleurait le sien. Ses lèvres s'entr'ouvrirent alors que la chaleur de son souffle effleurait sa bouche. Ses mains glissèrent jusqu'à son cou, ses doigts s'enroulant dans ses cheveux foncés alors que sa poitrine se soulevait et retombait par vagues irrégulières. Les lèvres de Ines planèrent à un souffle des siennes, ses yeux bleus brûlants d'une vulnérabilité brute. « Ines, murmura-t-elle. Son pouce traça sa lèvre à nouveau avant que sa main ne glisse à l'arrière de son cou. « Je veux que tu me veuilles, Sophie, murmura-t-il. Mais seulement quand tu seras prête. » Le cœur de Sophie lui fit mal alors que ses mains se serraient dans ses cheveux. Ses lèvres tremblèrent alors qu'elle murmurait « Je pense que j'y suis déjà. » Le souffle de Ines se coupa, ses yeux s'écarquillant légèrement avant de s'assombrir avec une intensité silencieuse. Sa main glissa sur son dos, pressant son corps complètement contre le sien alors que ses lèvres effleuraient délicatement les siennes. Un contact fugace et hésitant qui envoya un frisson à travers la colonne vertébrale de Sophie. Son souffle se coupa et sans réfléchir, elle se pencha vers lui,
ses lèvres s'entr'ouvrant sous les siennes. Les bras de Himes s'enroulèrent autour d'elle alors que sa bouche réclamait la sienne dans un baiser lent et langoureux. Ses lèvres étaient douces et chaudes, l'invitant à s'ouvrir alors que sa main berçait l'arrière de sa tête. Sophie fondit dans son étreinte, ses bras se resserrant autour de son cou alors que la chaleur tourbillonnait dans ses veines. Lorsque Himes se retira enfin, son souffle rauque, son front reposé contre le sien. La poitrine de Sophie se soulevait. Ses yeux s'ouvrirent, rencontrant son regard intense. Le pouce de Himes effleura ses lèvres gonflées alors qu'un léger sourire se formait sur sa bouche. « Je t'aime, Sophie, murmura-t-il. Le cœur de Sophie trébucha douloureusement dans sa poitrine. Sa main glissa sur sa poitrine alors que ses lèvres s'entr'ouvraient. Son souffle tremblant. « Je t'aime aussi, murmura-t-elle. » Le sourire de Himes s'élargit alors qu'il la tirait dans ses bras. Ses lèvres effleurant son front, « Nous irons à ton rythme, murmura-t-il. Mais, Sophie, tu es à moi et je ne te laisserai jamais partir. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que ses bras se serraient autour de son cou. Elle enfouit son visage contre sa poitrine, inspirant le rythme régulier de son cœur alors que le bruit de l'océan les entourait, et pour la première fois depuis longtemps. Elle savait qu'elle était exactement là où elle devait être. Il était tard dans la nuit quand Sophie se tint devant la porte de la chambre de Himes, son cœur tambourinant si fort qu'elle avait l'impression qu'il allait se fendre à travers sa poitrine. Ses doigts élancés tremblaient alors qu'il effleurait le tissu doux de sa chemise de nuit soit la matière délicate collant aux courbes douces de son corps. Le couloir était faiblement éclairé, la douce lueur du clair de lune filtrant à travers les grandes fenêtres, projetant des traînées pâles sur le sol de marbre frais. Sophie prit une respiration tremblante, ses pieds nus pressant contre la surface froide sous elle alors qu'elle rassemblait le courage de lever sa main vers la poignée de porte. Son pouls tambourinait sauvagement dans ses oreilles alors que ses doigts effleuraient la poignée. Pendant des semaines, elle s'était sentie tomber amoureuse de Himes, son cœur sur ses gardes se dénouant lentement sous la chaleur constante de son affection. Il ne l'avait jamais poussée, n'avait jamais demandé plus qu'elle était prête à donner. Mais sa patience et sa tendresse tranquille avaient remué quelque chose de profond en elle, quelque chose qui l'effrayait autant qu'elle l'exaltait. Elle avait passé d'innombrables nuits allongées, éveillée, son cœur souffrant d'un besoin qu'elle ne pouvait pas tout à fait nommer, son corps désirant la chaleur de son toucher, même si son esprit hésitait à franchir cette barrière invisible. Mais ce soir était différent. Ce soir, Sophie savait ce qu'elle voulait. Elle ne pouvait plus se battre contre ça, d'une respiration. Tremblante, elle poussa la porte et entra. La pièce était faiblement éclairée par le doux scintillement de la cheminée. La lumière dorée dansant sur les murs en acajou foncé et sur le grand lit soigneusement fait. Himes était assis sur le bord du lit, vêtu d'une chemise blanche ample et d'un pantalon de pyjama foncé, ses cheveux légèrement ébouriffés par le sommeil. Sa tête se leva au moment où Sophie entra, ses yeux bleus perçants s'écarquillant de surprise silencieuse alors qu'il la voyait se tenant dans l'embrasure de la porte. Les joues de Sophie rougirent sous son regard intense, mais elle ne recula pas. Sa silhouette élancée tremblait alors qu'elle fermait la porte derrière elle et faisait un pas hésitant en avant, sa chemise de nuit en soie flottant contre ses cuisses. Sophie, la voix profonde de Himes était rauque de sommeil et de confusion alors qu'il se redressait, son front se plissant. Sophie déglutit difficilement, ses lèvres s'entr'ouvrant alors qu'elle se forçait à rencontrer son regard. « Je n'ai plus peur », murmura-t-elle, sa voix à peine audible au-dessus du crépitement du feu. Son cœur tambourinait douloureusement alors que les yeux de Himes s'assombrissaient, les muscles de sa mâchoire se resserrant alors que son regard balayait sa silhouette délicate. Les mains de Sophie tremblaient sur ses côtés alors qu'elle faisait un autre pas vers lui, ses pieds nus sans bruit contre le tapis moelleux. « Je te veux », dit-elle doucement, sa voix épaisse de vulnérabilité et de désir silencieux. Le souffle de Himes se coupa visiblement, ses mains serrant le bord du matelas alors qu'il la regardait s'approcher. Son regard perçant était teinté d'un mélange d'hésitation et de désir. Sophie, sa voix était basse et tendue, son corps tendu comme s'il se retenait. Le cœur de Sophie battait si fort qu'il lui faisait mal. Mais elle ne s'arrêta pas. Lentement, avec hésitation, elle s'agenouilla devant lui sur le lit, ses mains délicates reposant légèrement sur ses genoux alors qu'elle se penchait plus près. « Je te veux », répéta-t-elle, sa voix tremblante alors que ses doigts glissaient sur le tissu de son pantalon. « Pas parce que j'ai l'impression de devoir le faire, mais parce que je veux ça. Je te veux. » Les yeux de Himes brûlèrent dans les siens, ses mains tremblant alors qu'elle se levait vers son visage. Ses doigts effleurèrent ses joues comme s'il avait peur qu'elles ne disparaissent, son pouce traçant la courbe de sa mâchoire avec une tendresse exquise. « Es-tu sûre ?» demanda-t-il, sa voix rauque. Les yeux de Sophie s'adoucirent alors que sa main se levait pour couvrir la sienne. « Oui, » murmura-t-elle, « je suis sûre. » Le souffle de Himes se coupa. Ses mains glissèrent à l'arrière de sa nuque alors que son regard s'assombrissait avec une
Intensité silencieuse. Lentement, avec hésitation, il se pencha. Ses lèvres effleurant les siennes, dans un toucher aussi léger qu'une plume qui envoya un frisson. En cascade le long de la colonne vertébrale de Sophie. Son souffle se coupa, et sans réfléchir, elle se pencha vers lui. Ses lèvres s'entr'ouvrant sous les siennes. La main de Himes se resserra à l'arrière de sa nuque alors que sa bouche se déplaçait sur la sienne. D'abord douce et cajoleuse, puis s'approfondissant avec une fin silencieuse. Les mains de Sophie glissèrent sur sa poitrine. Ses doigts s'enroulant dans le tissu fin de sa chemise alors que la chaleur se répandait dans sa poitrine. Les mains de Himes glissèrent jusqu'à sa taille. Son toucher respectueux alors qu'il la tirait sur ses genoux. Sophie haleta doucement alors que ses jambes enjambaient ses cuisses. Sa chemise de nuit remontant sur ses hanches. Le souffle de Himes était rauque contre sa bouche alors que ses mains glissaient sur son boss. Ses doigts effleurant la douceur de sa peau nue. Sa bouche quitta la sienne juste assez longtemps pour qu'il murmure son nom. Sophie. Son nom était une prière sur ses lèvres alors que sa bouche trouvait la courbe de son cou. Ses dents effleurant sa peau avec une révérence délicate. Les yeux de Sophie se fermèrent alors que sa tête se renversait en arrière. Un doux gémissement s'échappant de ses lèvres alors que les mains de Himes glissaient sous les fines bretelles de sa chemise de nuit et les poussaient lentement vers le bas sur ses épaules. Sa bouche traça un chemin chauffé le long de sa gorge. Ses mains tremblant légèrement alors qu'elle explorait la douceur de sa peau nue. Les mains de Sophie glissèrent dans ses cheveux. Ses doigts s'enroulant dans les mèches épaisses alors que la chaleur tourbillonnait dans le bas de son ventre. Himes, son nom se brisa en un halètement essoufflé alors que ses lèvres retournaient aux siennes, réclamant sa bouche dans un baiser profond et brûlant qui la laissa sans voix. Les bras de Himes s'enroulèrent autour d'elle, la soulevant facilement alors qu'il la tournait et la posait doucement contre les oreillers. Son regard s'assombrit alors qu'il planait au-dessus d'elle. Sa main lui prenant la joue alors que son pouce brossait sa peau rougie. « Je m'arrêterai si tu le veux, dit-il doucement. Ses yeux bleus brûlant d'une intensité silencieuse. Les mains de Sophie se levèrent vers son visage. Son pouce brossant la courbe de sa pommette. « Ne t'arrête pas, murmura-t-elle, s'il te plaît. » Le souffle de Himes trembla alors que ses lèvres capturaient les siennes une fois de plus. Son corps se pressant contre le sien dans une chaleur lente et délicieuse. Les bras de Sophie s'enroulèrent autour de son dos. Ses jambes s'enroulant autour de sa taille alors que leur baiser s'approfondissait. La soie de sa chemise de nuit glissa sur sa peau alors que les mains de Himes exploraient son corps. Avec une tendresse exquise, son toucher respectueux et plein d'adoration silencieuse. Le cœur de Sophie tambourina alors que la bouche de Himes traçait un chemin chauffé le long de sa clavicule, ses mains glissant sous le tissu fin de sa chemise de nuit et l'enlevant lentement de son corps. Son souffle se coupa alors que l'air frais embrassait sa peau nue. Mais les mains de Himes étaient là, la réchauffant, l'apaisant. « Tu es si belle, murmura-t-il contre sa peau. Les yeux de Sophie se remplirent de larmes alors que les mains de Himes lui berçaient le visage. Son regard brûlant d'une intensité silencieuse. Ses lèvres effleurèrent les siennes alors qu'il murmurait « Je t'aime, Sophie. Je t'ai toujours aimé. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que ses mains glissaient sur son boss. Ses lèvres s'entr'ouvrant sous les siennes dans un doux halètement tremblant. « Je t'aime aussi, murmura-t-elle. Le souffle de Himes se coupa et sa bouche fut de nouveau sur la sienne. Ses mains tremblant légèrement alors qu'il réclamait son corps avec une tendresse respectueuse. Leur nuit fut lente et remplie d'une passion silencieuse. Les mains de Himes adorant son corps avec le soin d'un homme qui avait attendu toute sa vie ce moment. Et lorsque Sophie s'effondra finalement contre sa poitrine, sa respiration rauque et son cœur battant, les bras de Himes s'enroulèrent étroitement pour d'elle, la tenant comme s'il n'avait jamais l'intention de la laisser partir. La tête de Sophie reposait contre sa poitrine alors que les battements de son cœur tonnaient sous son oreille. « Ton esprit, Sophie, murmura Himes, ses lèvres pressant un doux baiser sur ses cheveux. Pour toujours, Sophie sourit doucement alors que le sommeil commençait à tirer ses paupières. Pour toujours, murmura-t-elle, et alors que les bras de Himes se resserraient autour d'elle. Sophie sut qu'elle avait enfin trouvé sa place. Le soleil du matin filtrait doucement à travers les rideaux blancs transparents, projetant des motifs délicats de lumière dorée sur la vaste chambre, et Himes était allongé sur le côté, sa tête reposant sur une main alors que son regard s'attardait sur le visage endormi de Sophie. Son autre bras était enroulé de manière protectrice autour de sa taille. Sa silhouette chaude et délicate blottie contre sa poitrine nue sous les doux draps blancs. Ses longs cils foncés s'agitaient contre ses joues, sa respiration douce et régulière. Sa poitrine se soulevant et retombant dans un rythme tranquille qui calmait quelque chose de profond dans l'âme de Himes. Ses doigts brossèrent une mèche de ses cheveux bruns dorés de son visage. La texture douce glissant à travers ses doigts comme de la soie. Même dans son sommeil, Sophie était à couper le souffle, ses lèvres légèrement entr'ouvertes, ses joues légèrement rougies par la chaleur de leur nuit partagée. Le cœur de Himes se serra douloureusement alors qu'il l'étudiait.
Submergé par la beauté tranquille de ce moment, pendant si longtemps, il avait gardé son cœur, convaincu que l'amour était dangereux. Une faiblesse qu'il ne pouvait pas se permettre, mais Sophie l'avait dénoué morceau par morceau. Sa force tranquille et son âme douce adoucissant lentement les murs qu'il avait construits autour de lui pendant des années. La nuit dernière avait tout changé. La nuit dernière avait non seulement scellé son désir pour elle, elle avait cimenté son amour pour elle, un amour si profond et dévorant qu'il savait qu'il ne pourrait jamais revenir à l'homme qu'il était avant. Il ne pouvait plus imaginer sa vie sans elle. Elle bougea légèrement sous son bras, son corps doux se déplaçant plus près de lui alors que son front se plissait faiblement dans son sommeil. Le regard de Himes s'adoucit alors qu'il se penchait, ses lèvres effleurant son front dans un baiser léger comme une plume. Les yeux de Sophie s'ouvrirent lentement, flous de sommeil, et lorsque son regard rencontra le sien, un doux sourire se dessina sur ses lèvres. « Bonjour » murmura-t-elle, sa voix encore rauque de sommeil. Et Himes sourit, sa main glissant sur son dos pour brosser doucement ses cheveux. « Bonjour. »« Ma belle » murmura-t-il, son pouce traçant la courbe de sa joue. Les joues de Sophie rougirent légèrement alors qu'elle le regardait, sa main glissant sur sa poitrine, ses doigts effleurant les muscles durs sous sa police. « Tu me fixes » le taquina-t-elle doucement, ses yeux scintillant d'une chaleur tranquille. Les lèvres de Himes se courbèrent alors qu'il se penchait, sa bouche effleurant la sienne dans un baiser bref mais tendre. « Je ne peux pas m'en empêcher » murmura-t-il contre ses lèvres. « Tu es trop belle. » Le cœur de Sophie tambourina douloureusement sous ses côtes à la révérence, tranquille dans sa voix. Lentement, sa main glissa jusqu'à son visage, ses doigts traçant la ligne nette de sa mâchoire, son pouce brossant la courbe de sa lèvre inférieure. « Himes » murmura-t-elle, sa voix tremblant légèrement. Son regard s'assombrit alors que sa main glissait sur sa taille, son pouce effleurant la peau nue juste sous la courbe de ses côtes. « Qu'est-ce qu'il y a » demanda-t-il doucement. Les yeux de Sophie se remplirent d'une émotion tranquille alors que sa main lui prenait la joue, son pouce caressant doucement la barbe naissante le long de sa mâchoire. « Je t'aime » dit-elle, sa voix à peine au-dessus d'un murmure. Un souffle aigu s'échappa des lèvres de Himes alors que ses yeux s'écarquillaient légèrement, sa main se resserrant contre sa taille alors que son autre main se levait pour lui prendre le visage. « Sophie » murmura-t-il, sa voix se brisant légèrement. La main de Sophie glissa dans ses cheveux alors qu'elle se penchait plus près, ses lèvres effleurant sa bouche. « Je t'aime, Himes » répéta-t-elle, sa voix plus forte cette fois. « Je me fiche de comment nous avons commencé, je me fiche de ce que les autres pensent, je t'aime. » Le souffle de Himes se coupa alors que son front se pressait contre le sien, sa main tremblant alors qu'elle glissait jusqu'à l'arrière de sa nuque. « Je t'ai aimé dès le jour où je t'ai vu » murmura-t-il, sa voix rauque de vulnérabilité silencieuse. Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent alors que sa bouche réclamait la sienne dans un baiser profond et tendre. Ses mains glissèrent dans ses cheveux alors que son pouce brossait sa mâchoire, son corps se pressant doucement contre le sien alors que ses bras s'enroulaient autour de son cou. Les draps bruissaient doucement sous eux alors que la bouche de Himes se déplaçait sur la sienne, lente et respectueuse, comme s'il savourait la sensation de ses lèvres sous les siennes. Sophie fondit en lui, son cœur battant sauvagement dans sa poitrine alors que la chaleur inondait ses veines. Lorsque Himes se retira enfin, son souffle tremblant, ses yeux étaient brillants d'une émotion tranquille. « Je ne savais pas que c'était possible de se sentir ainsi » dit-il doucement, ses doigts effleurant sa joue. « Mais toi, tu me donnes envie d'être meilleur. Tu me fais croire à l'amour à nouveau. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que sa main glissait sur sa poitrine. « Tu n'as pas à être parfait pour que je t'aime » murmura-t-elle. « Tu es déjà tout ce que j'ai toujours voulu. » Le souffle de Himes se coupa alors que sa main glissait sur son boss, la tirant plus près jusqu'à ce qu'il n'y ait plus d'espace entre eux. « Épouse-moi » murmura-t-il, sa voix rauque. Le souffle de Sophie se coupa alors que ses yeux s'écarquillaient. « Quoi » Le regard de Himes s'assombrit alors que son pouce traçait la courbe de sa lèvre inférieure. « Épouse-moi, Sophie » répéta-t-il, « sois à moi pour toujours. » Le cœur de Sophie tambourina si fort qu'il lui fit mal alors que des larmes remplissaient ses yeux. Et Himes, il sourit faiblement, son front se pressant contre le sien. « Tu n'as pas à répondre maintenant » murmura-t-il. « Mais j'ai besoin que tu saches que je ne te laisserai jamais partir. » Les lèvres de Sophie tremblèrent alors que sa main glissait sur ses épaules. « Oui » murmura-t-elle, sa voix tremblante. Le souffle de Himes se coupa. « Oui » Le sourire de Sophie s'élargit alors que des larmes glissaient sur ses joues. « Oui » répéta-t-elle. Les bras de Himes se resserrèrent autour d'elle alors que sa bouche réclamait la sienne dans un baiser profond et brûlant. Les bras de Sophie s'enroulèrent autour de son cou alors qu'il la roulait sous lui, ses mains glissant sur ses côtés alors que la chaleur et une révérence tranquille remplissaient l'espace entre eux. La bouche de Himes effleura la sienne alors qu'il murmurait « Tu es à moi, Sophie, pour toujours ». Sophie sourit alors que ses mains glissaient dans ses cheveux. « Pour toujours » murmura-t-elle. Et à partir de ce jour, ils furent inséparables. Et Himes combla Sophie d'une affection tranquille.
s'assurant toujours qu'elle était à l'aise et heureuse. Il l'emmena en vacances romantiques sur des îles privées où il regardait le coucher de soleil. Sur l'eau, leurs mains entrelacées, Eames la réveillait avec le doux béaille et se RS chaque matin. Ses bras enroulés autour d'elle alors qu'il murmurait « Je t'aime ». Le cœur de Sophie s'adoucit chaque jour davantage alors que la dévotion tranquille de Eames s'approfondissait. Il la surprenait avec des fleurs fraîches, les laissant sur sa table de chevet avec une note qui disait toujours « À toi pour toujours ». Les journées de Sophie étaient remplies de rires et d'une intimité tranquille, et ses nuits étaient remplies du toucher respectueux de Eames et de déclarations d'amour murmurées. Lorsque sa tante et son oncle tentèrent de la contacter, Eames leur dit calmement que Sophie lui appartenait maintenant, et qu'il la protégerait de quiconque essaierait de lui faire du mal. Le cœur de Sophie se gonfla d'une gratitude tranquille alors qu'elle réalisait que Eames lui avait pas seulement donné de l'amour, il lui avait donné la sécurité, la tranquillité et un avenir qu'elle n'avait jamais rêvé possible. Les mois passèrent dans un bonheur tranquille, leur lien devenant plus profond chaque jour, et lorsque Eames glissa enfin une bague en diamant sur le doigt de Sophie sous la pâle lueur d'Anne. Couchée de soleil au bord de la plage, Sophie sourit à travers ses larmes alors qu'elle murmurait « Pour toujours ». Et alors que Eames l'embrassait, ses bras enroulés étroitement pour d'elle, Sophie savait avec une certitude absolue que ce n'était que le début de leur pour toujours. C'était un après-midi d'automne frais quand Sophie se retrouva assise dans le grand hall du siège social de l'entreprise de Eames, les vastes sols en marbre scintillant sous la douce lueur des lustres dorés. La pièce était remplie de journalistes, de partenaires commerciaux et d'investisseurs de haut niveau, tous vêtus de costumes immaculés et de robes élégantes, leur attention fixée sur la plateforme surélevée à l'avant de la pièce où se tenait Eames. Sophie était assise au premier rang, ses mains reposant nerveusement sur ses genoux alors que son cœur tambourinait sauvagement contre sa poitrine. Eames était calme, posé comme toujours, vêtu d'un costume Manchester sur mesure qui épousait parfaitement sa silhouette puissante. Ses cheveux foncés étaient soigneusement coiffés, et ses yeux bleus perçants scannaient la foule avec une confiance tranquille. Sophie ne savait pas pourquoi il lui avait demandé de venir aujourd'hui. Il avait seulement dit « Il y a quelque chose que tu dois voir », mais l'intensité de son regard, lorsqu'il avait prononcé ces mots, avait coupé le souffle de Sophie. Maintenant, alors qu'elle le regardait se tenir devant le podium, l'anticipation de la pièce s'épaississant à chaque seconde qui passait, Sophie sentit ses paumes devenir moites. La main de Eames se resserra sur le bord du podium alors qu'il se penchait légèrement en avant, son regard perçant la foule jusqu'à ce qu'il se pose sur elle. Ses yeux s'adoucirent alors qu'il souriait faiblement. « Merci à tous d'être venus aujourd'hui », commença Eames, sa voix douce et contrôlée. « Comme vous le savez tous, cette entreprise a été ma vie pendant les 15 dernières années. Je l'ai construite de A à Z, j'ai versé mon sang, ma sueur et mes larmes dans chaque accord, chaque décision, et pourtant, j'ai toujours eu l'impression que quelque chose manquait. Le succès sans but ne signifie rien. Le pouvoir sans amour est vide. » Le souffle de Sophie se coupa alors que le regard de Eames restait fixé sur elle. La foule était complètement silencieuse maintenant, suspendue à chaque mot. Les yeux de Eames s'assombrirent d'une émotion tranquille alors que ses mains glissaient dans les poches de son pantalon. « Récemment, j'ai réalisé que ma vie était incomplète parce qu'il me manquait la seule chose qui comptait plus l'amour, la confiance, une raison de me réveiller chaque matin et de vouloir être meilleur. Et j'ai trouvé cette raison quand Sophie est entrée dans ma vie. » Les yeux de Sophie s'écarquillèrent alors que des murmures parcouraient la foule. Sa poitrine se serra douloureusement alors que le regard de Eames s'adoucit encore plus, l'émotion dans son expression faisant trembler son souffle. « Je ne méritais pas son amour au début, » continua Eames, sa voix devenant plus calme. « Je l'ai épousée dans des circonstances compliquées. Je ne m'attendais jamais à ce qu'elle m'aime. Je ne m'attendais certainement jamais à l'aimer, mais Sophie, elle m'a changé. Sa force, sa gentillesse, son courage tranquille. Ils m'ont fait réaliser que tout ce que je pensais savoir sur la vie et l'amour était faux. » Les mains de Sophie volèrent à sa bouche alors que des larmes brûlaient au coin de ses yeux. Le regard de Eames ne s'éloigna jamais du sien alors qu'il continuait. « Et parce qu'elle m'a donné le plus grand cadeau que j'ai jamais connu, son amour, je veux tout lui donner en retour. » Il tendit la main dans la poche intérieure de sa veste de costume et en sortit une élégante enveloppe noire. La pièce devint complètement silencieuse alors que Eames la brandissait. À l'intérieur de cette enveloppe se trouve la documentation officielle transférant la pleine propriété de chaque entreprise sous mon nom, de chaque propriété que je possède et de chaque bien en ma possession à Sophie. Des halètements éclatèrent dans la foule. Les yeux de Sophie s'écarquillèrent sous le choc alors que le souffle quittait ses poumons dans un halètement aigu. Ses mains tremblaient alors qu'elle secouait la tête. Eames. Le regard de Eames s'assombrit alors qu'il descendait de la plateforme. Le bruit de ses chaussures polies résonnant sur le sol de marbre alors qu'il s'approchait d'elle. Sophie se leva sur des jambes chancelantes alors qu'il s'arrêtait juste devant elle, ses yeux bleus perçants brûlant dans les siens. Il lui prit doucement les mains.
Son pouce brossant ses doigts tremblants. « Je sais ce que tu penses, murmura Himes, son regard s'adoucissant. Et non, il ne s'agit pas d'argent, il ne s'agit pas de pouvoir, il s'agit de confiance. » Les lèvres de Sophie tremblèrent alors que des larmes brouillaient sa vision. « Himes, tu ne peux pas. C'est trop. » « Non. » Il la coupa doucement. Sa main glissa pour lui prendre la joue alors que son pouce essuyait la larme qui glissait sur son visage. « Tu m'as donné ton cœur alors que je ne le méritais pas. Tu m'as appris à aimer, à faire confiance. Tu as fait de moi un homme meilleur. Et maintenant, je veux que tu saches que tu as tout de moi, mon cœur, mon âme, tout ce que j'ai. Cela t'appartient maintenant. » Le souffle de Sophie trembla alors que le front de Himes se pressait doucement contre le sien. « Il ne s'agit pas de richesse, Sophie, murmura-t-il. Il s'agit de te donner le pouvoir de partir si jamais tu le veux. Il s'agit de te montrer que je t'aime assez pour te laisser partir si tu en as besoin. » Le cœur de Sophie se brisa à la vulnérabilité tranquille dans sa voix. Ses mains glissèrent sur sa poitrine, ses doigts tremblants alors qu'il s'enroulait dans le tissu doux de son costume. « Je ne veux pas partir, murmura-t-elle d'une voix brisée. Les yeux de Himes s'assombrirent alors que sa main prenait l'arrière de son cou. « Alors reste, dit-il en haletant. Reste avec moi, Sophie. » Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent alors que sa bouche réclamait la sienne dans un baiser profond et tendre. La foule s'effaça alors que les bras de Himes s'enroulaient étroitement autour d'elle, son corps se pressant contre le sien alors que Sophie fondait dans sa chaleur. Lorsqu'ils se séparèrent enfin, le souffle de Sophie trembla alors que sa main glissait pour encadrer son visage. « Tu n'avais pas à tout me donner pour prouver que tu m'aimes, murmura-t-elle. « Je le savais déjà. » Les lèvres de Himes se courbèrent faiblement alors que sa main glissait sur son os. « Je sais, murmura-t-il, mais je voulais te donner tout de même. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que ses bras s'enroulaient autour de son cou. « Je t'aime, Himes, murmura-t-elle. » Le souffle de Himes se coupa alors que ses yeux s'adoucissaient. « Dis-le encore, dit-il en haletant. » Sophie sourit alors que sa main glissait dans ses cheveux. « Je t'aime, répéta-t-elle. Je t'aime. Tellement. » La bouche de Himes réclama la sienne à nouveau, sa main glissant sous sa taille alors qu'il la soulevait sans effort dans ses bras. La foule éclata en applaudissements. Mais Sophie l'entendait à peine. Tout ce qu'elle pouvait entendre était le son des battements de cœur de Himes sous son oreille, régulier et fort. Tout ce qu'elle pouvait ressentir était la force tranquille de ses bras autour d'elle. Et alors que Himes la portait hors de la pièce, ses lèvres effleurant sa tempe alors qu'il murmurait « Pour toujours », Sophie savait avec une certitude absolue qu'elle avait enfin trouvé sa maison. C'était une chaude soirée d'été quand Sophie était assise calée dans le lit d'hôpital moelleux, sa poitrine se soulevant et retombant dans un épuisement tranquille alors que la douce lueur du soleil du soir filtrait à travers les rideaux blancs transparents. L'odeur stérile de la chambre d'hôpital était adoucie par les délicats arrangements floraux que Himes avait insisté pour faire livrer dans sa chambre plus tôt dans la journée, leur parfum frais et subtil flottant dans l'air. Le cœur de Sophie battait encore de l'intensité des dernières heures, mais l'épuisement était éclipsé par la vague écrasante d'amour et de chaleur qui la submergeait. Alors qu'elle regardait Himes bercer leur nouveau-né dans ses bras, il était assis à côté de son lit, ses cheveux fonçaient légèrement en désordre, les premiers boutons de sa chemise blanche impeccable défaits comme s'il s'était dédié à la hâte dans son urgence d'être à ses côtés. Ses larges épaules étaient tendues et pourtant son expression était douce, insupportablement douce, alors qu'il regardait le fragile paquet dans ses bras. Leur petit garçon était bien emmailloté dans une couverture bleu pâle, ses minuscules traits à peine visibles sous le bord du tissu doux. La grande main de Himes rendait le corps délicat du nourrisson minuscule alors qu'il le tenait avec une précision si prudente, comme s'il craignait que le moindre mouvement ne brise le précieux miracle qu'il tenait maintenant. Les yeux de Sophie brûlèrent de larmes alors qu'elle regardait Himes baisser la tête, brossant ses lèvres contre le doux duvet des cheveux de leur fils. « Il est parfait, » murmura Himes, sa voix épaisse d'émotion, « si parfait. » Sophie sourit, son cœur se gonflant douloureusement dans sa poitrine. « Il te ressemble, » murmura-t-elle, sa voix douce et tendre. Le regard de Himes se leva, ses yeux bleus foncés scintillant d'humidité alors qu'il se tournait vers elle. Un sourire tranquille et tremblant se dessina sur ses lèvres. « Non, » dit-il doucement, secouant la tête, « il a ta bouche, ton nez délicat, et il a déjà ton cœur. » La gorge de Sophie se serra alors que la main de Himes effleurait la courbe de la joue de leur fils. Avec une tendresse infinie, « Il est à nous, » murmura Himes, « notre fils. » Le souffle de Sophie se coupa alors qu'elle sentait le poids de leur enfant reposer contre sa poitrine, sa chaleur s'infiltrant dans sa peau alors que sa minuscule bouche s'ouvrait et se fermait par deux tranquilles respirations. Ses lèvres tremblèrent alors qu'elle brossait un doux baiser sur son front.
son cœur se resserrant avec une vague féroce de protection et de dévotion. La main de Himes glissa sous la sienne, stabilisant sa prise sur leur fils. Son pouce effleura le dos de sa main alors qu'il se penchait plus près. Son souffle effleurant sa tempe alors qu'il murmurait « Tu m'as donné plus que ce que j'avais. » Jamais rêvé. Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que ses yeux se levaient vers les siens. Des larmes brillèrent sous ses cils alors que le regard de Himes s'assombrissait d'une émotion. Tranquille, je n'ai jamais pensé. La voix de Himes vacilla, sa mâchoire se resserrant alors qu'il déglutissait difficilement. Je n'ai jamais pensé que je mériterais ça. Toi, lui. Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent alors que la main de Himes glissait sous son menton, inclinant son visage vers le sien. Son pouce brossa le long de la courbe de sa mâchoire avec une révérence tranquille. Tu as tout changé pour moi, murmura Himes. Tu m'as fait croire à l'amour à nouveau. Tu m'as rendu entier. Le souffle de Sophie se coupa alors que la bouche de Himes effleurait doucement la sienne. Ses lèvres tremblaient contre les siennes alors que sa main berçait l'arrière de sa nuque. « Merci, murmura Himes d'une voix brisée, de m'avoir donné une famille, de m'avoir tout donné. » La poitrine de Sophie se serra douloureusement alors que ses bras se resserraient autour de leur fils. « Tu m'as tout donné aussi, murmura-t-elle. Ton amour, ton cœur. Je ne serais pas là sans toi, et Himes. » Le souffle de Himes se coupa alors que son front se pressait contre le sien. « Tu es tout pour moi. » murmura-t-il. Les lèvres de Sophie tremblèrent alors que la main de Himes glissait sur la courbe de sa joue. « Je t'aime, Sophie, dit-il. Sophie sourit doucement alors que sa main s'enroulait autour de son poignet. « Je t'aime aussi. » Les yeux de Himes s'adoucirent alors que sa main glissait sur le dos de leur bébé. Leur fils s'agita légèrement, un doux gémissement s'échappant de ses lèvres alors que la main de Himes apaisait son minuscule corps. « Il va être fort, » dit Himes doucement, son regard s'assombrissant d'une fierté tranquille. « Tout comme toi. » Sophie sourit alors que sa main effleurait le doux duvet des cheveux de leur bébé. « Et il va avoir ton cœur, » murmura-t-elle. Les yeux de Himes s'adoucirent alors que son bras s'enroulait autour des épaules de Sophie, la tirant plus près alors que leur bébé se blottissait entre eux. Le doux bourdonnement des moniteurs de l'hôpital s'estompa à l'arrière-plan alors que la main de Himes glissait sous son menton, ses lèvres se pressant doucement contre son front. « Nous sommes une famille maintenant, » murmura Himes. Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que sa tête reposait contre son épaule. « Oui, » dit-elle en haletant. « Une famille. » Les lèvres de Himes se courbèrent faiblement alors que sa main glissait sur l'arrière de sa tête, ses doigts se tissant doucement dans ses cheveux. « Je vous promets de vous protéger tous les deux, » murmura-t-il. « Je vous donnerai tout ce dont vous avez besoin, tout ce que vous voulez, toujours. » Les yeux de Sophie brûlèrent de larmes alors que ses doigts s'enroulaient dans le tissu de sa chemise. « Tu nous as déjà tout donné, » murmura-t-elle. « Tu nous as déjà tout donné. » La main de Himes glissa sur son dos alors que ses lèvres effleuraient doucement sa tempe. « Et je passerai le reste de ma vie à m'assurer que vous le savez, » murmura-t-il. Le cœur de Sophie fondit alors que le regard de Himes s'abaissait vers leur bébé. La minuscule main de leur fils s'enroula instinctivement autour du doigt de Himes et le souffle de Himes trembla alors qu'il embrassait le sommet de la tête de son fils. « Tu es mon plus grand cadeau, » murmura Himes. « Vous deux. » Le cœur de Sophie s'emballa alors que le regard de Himes se levait vers le sien, sombre et tendre avec une intensité tranquille. « Je t'aime, Sophie, » dit-il doucement. Le sourire de Sophie trembla alors que sa main glissait sur sa joue. « Je t'aime aussi, » murmura-t-elle. Les yeux de Himes s'adoucirent alors qu'il se penchait, pressant sa bouche contre la sienne dans un baiser profond et langoureux. Le bruit de la respiration de leur bébé remplissait la pièce alors que le bras de Himes s'enroulait de manière protectrice autour de la taille de Sophie. Et alors que Sophie reposait sa tête contre son épaule, leur fils blottit paisiblement entre eux. Elle savait avec une certitude tranquille que c'était le début d'une vie entière remplie d'amour, de dévotion et de joie tranquille.